Ya tabi bala peninga ke bisi datai ngagai penyurai rindang tu mending ke tampung sera Dara Ichin tusun ke 24 iya ke sekali tu. Au meri besai terima kasih ngagai bala kita peninga ti seruran nitih ke ensera tu au nya alai berengkah kitai au alai kitai deka nampung ba ujung tusun ke 23 nya tadi dah ke ditinggalka aku ba senentang Raja Lelabi ti udah ngarung tubuh tudah inau beguai iya nya tadi mansang ke tanjau. Kenu nya tadi meda anak iya dari jen mandi au udah ke datai nya tadi iya lalu ngenyemak kediri au ngaga diri deka nyabun tudah dari jen. Apai nyabun nuan sayau. Au udah nya iya nguji ngunsut empusut ti bepupok ngagai belakang dari jen au ti benung mandi. Lebuh ke ngunsut amat tak dikinsalka penapat meh tubuh dara ijin. Tang meh lusung nya enda ga tetanggal peninga. Utah nya atai aku ka puyai tajah ko atai ku tudah dara ijin madah ke minta diri dipanjah apai iya ikau. Nyadi beguai ga kenu ku raja lelabi nya tadi deka ngauk ai dalam pereni dikena iya nanjah dara ijin. Tang meh lebuh ke deka ngauk sekali meda ai tak nadai peninga laban ukai nama da senutuk seduai iya jai enggau dara ijin tadi. Nyadi dia semua ai ti ditimbun ba dalam pereni ambis lengis kenu ku ditarit kuasa tilan pulai baru. Apu, nadai ai tu sayau. Aram, ke pendai kin apai meri endur mandi. Au nya alai Raja Lelabi pen malut tubuh dari ichin lusung ti lelabus ngena labung mandi lalu nyintar nya enggau tekut. Jalai seduai nya tadi mansa puak bilik laban ke alai deka nurun ke pemendai ne. Jauh pemendai kenu ke peninga ba puting kerangan din. Ba lupak dia nadai mih ai laban menua nya kenu ku dipangkang ke kemarau ti chukup iya panjai ne. Au lebuh ke mansa puak bilik meda ga dara kerubung burak tu tadi ne lalu beguai ngelara nelai nanya laki iya Raja Lelabi. Ka kini nuan mai endu deh sayau tajau berau. Ai nganjung endu tu mandi ke baruh tang ngenyit pereni dia nadai ai. Ku saut Raja Lelabi nyadi iya sepiak nya tadi megai jari dara ichin. Apu kati tau nadai ai. Iya Raja Udu ga sida tu. Enti pia ngemai ka aku ai segenut dua pia nuan wai bah Brunei. Lumu endar aku tu ke kai nadai beribun ke endu bajik tu. Ku telai dara kerubung burak ga nyaut enggau ati ti alit. Au meh asi ai kopi lagi aku mai. Au iya meh udah pansut ke ruai peda tau udah siap ruai ke dipangka ke ribut pulas ujung dipeda iya. Au pia ke gaga pia ke ngerinsa ga iya. Gaga iya nya tadi ketegal udah behasil mai terijen ke pendai kenu ku sagam ati iya da peninga sigi deka dikelitik iya meh lusung ari tubuh dara ijin. Lalu ke ngerinsa nya tadi ne ketegal mensia sekayu rumah peretang nya bangat tak senika sida iya begaga ke rumah. Ujung enda agi iya kiruh dibai iya nurun tudah dara ijin ti agi mit ke baruh. Niti jalai ti mar meh kenu ku nya tadi tang laban anak antu nya ke chukup tegar. Iya meh datai ba tebing lupak dia meh guntur tengenyit bedepur di lemai hari ngalih ke tija. Oh jampat ke endu peda nuan nyau bedepur guntur ba langit ti majak parur. Pia ku Raja Lelabi nya tadi ngasuh tudah dari ichin tu ke jampat ne. Au nyadi lebuh maya nya da peninga dia kenu ku Raja Lelabi tu tadi bisi ngasai ke dengkuan dara ichin dipegai iya tak berasai besai ku kita. Ukai semina nya aja peninga. Tang meh jaku saut dari ichin nya tadi didinga iya munyi jaku orang udah besai ke munyi baka tu nadai bepapir agi. Lubah meh apai peda nuan nyau majak pandak labung mandi aku tu dikena aku. Oh ninga saut dari ichin ke udah lain sura nyawa baka nya dia Raja Lelabi malik sekali peda kenu ku tak udah sebelat peninggi. seduai nya tadi. Tau udah dara ngenyit meh kenu ku tudah dara ichen peninga. Oh meda kain ti dikena dara ichen udah serekat ari tubuh iya. Nya meh kenu ku ada beguai ga Raja Lelabi muka kelambi iya dah. Taja pan diri ke senika tang malu ga iya nya tadi ke meda indu dara ngayan ke pesaka. Kena nuan dulu kelambi tu endo. Enda apai nyangka nuan jampat amai besai keti tau. Au nya alit meh ati Raja Lelabi tu tadi ke meda anak mit ti jai gamal tau ngenyampat nya ngunyut diri besai kembai dalam sehari. Meda Raja Lelabi ti dikumbai iya apai diri nyuak ke iya kelambi dipasuk ke dara ichin ga kena mandung tubuh iya ti mirah chechirak dah laban menaih lusung. Labung mandi ti dituntun pah tadi diperusut ke iya ke baru disintal ke iya baka kain. Au iya ti udah lenyau keramat nadai tau ngejek utai agi dah. Telah ke nela utai ti jai. Au pengudah iya ngemas kediri iya pan nitih ke apai iya nyeretai mai tubuh ti agi likat pupuk sabun ranggil. Udah datai tuan endo. Nuan mandi dulu ari ili aku. Aku nyawa ke indai nuan ai dulu. Ku Raja Lelabi lalu meremi terus nyungga ke labu ai dua igi. Genuk ti udah rangkai pen disawa ke iya ke ai. Meda apai iya nyuruh au nya alai dia dari ichin pen bejalai nuju ke pemendai. Merari meh kenu ku kaki iya nya tadi ke ngindik ai da peninga. Merari meh seput iya lesi ari tungkul ati. Iya pen terus ngelana ba atas ampar kerangan ke gada entanjar lalu enda benyawa. Dara ichin. Pia dah ku Raja Lelabi lebuh ke meda dara ichin entanjar lalu tegali baka nya. Genuk ti udah disauk ne pen dileka kiyo beguai kenu ku ngelawa dara ichin gadak gali ba tebing ai kerangan ti penalam naka buku alai ne hari ili nya tadi. Udah ke datai besikau nya lalu diasai ke iya kedap dara ichin. Sepi tak nadai ke kebul pia mega enda besebut agi enggau tubuh ti nyau tengkering. Dia meh ati Raja Lelabi tu tadi mupuk enda tentu mereti nama utai ti udah nyadi ba dara ichin. Malik kiba kanan iya deka nentu nadai enda kini mensia bekesinda. Alai ke nya tadi pan beguai deka ngelitik kelusung dara ichin. Tang meh enda lah peninga. Ngasuh nyau berasai betu kenu ku jari iya lebuh ke megai lusung dara ichin. Akai, nama meh lusung nuan tu nyau asai ke ruru api. Nama sapa nuan tu endo? Au beguai kenu ku Raja Lelabi ti empelita nya tadi ke ngerendam jari iya peninga ke dalam ai. Meda lusung dara ichin enda ga alah dilinti. Beguai ga iya ngatung siku nya ke tebing. Datai ba tebing peda tan seguk didinga iya dara ichin nya ke batu. Tedadang dah ati iya peninga meda dara ichin ti udah mati tau pulai idup baru pengudah iya angkat ari ai. Kati kati nuan tau idup baru? Muna berasai kenu ku tudah iya ke nanya. Laban dini meh iya nemu resia dara ichin ke enda tau nego ai sungai Batang Taba ne. Iya sigi mati ne telah ka iya nya ke Bunsu Tilan ne peninga ti enda tau enseput ba dalam ai. Aku, aku parai. Nadai aku parai da apai. Aku semina luput laban ti alah ayu laban ai sungai Batang Taba. Muna berasai ga kenu ku dara ichin nyau nyada ke kana. Ari ati ti serebaba. Tudah iya nya tadi penangkat begadai-gadai lalu nguing ke mua iya begadai-gadai mega mulai kediri ke pejakai au ke rumah panjai ne. Nyelai enda dara lusung tu enda tau kena ai. Sapa meh dara ichin tu kini? Nang ngawa. Iya ke peti kena ku manyuk Raja Naga Tasik. Udah karung iya ulih aku. Kemelik aku Raja Naga Tasik udah kuasa iya ulih aku. Baru aku ngenjuk ke iya karung lusung. Kenu ku Raja Lelabi betelai ba dalam ati. Ada nyemila tuchum orang empu. Oh nadai iya nemu peninga. Au berapa besai keramat tauka kuasa Raja Naga Tasik nyentuk ke telai iya nya tadi ke ulih didinga. Panga, panga, ila sepai nuan. Dulu nuan ku suap. Pia ku Raja Naga Tasik ti lelendu duduk ba puak bilik. Ngenat ke perut iya ti majak pesenan da. Pesenan bai iya makai sida Raja Lelabi serumah. Udah setengah ke nukun sera peninga, sida Raja Lelabi serumah nya tadi ke dipakai iya ari kuasa. Au ti ditarit iya ari Bunsu Tilan enggau Bunsu Nabau. Au nyu ngenang ga kitai peninga ba rumah panjai nyadi atap ti udah tebensara pan udah ga siap disanggit. Pia mega dinding kulit tekalung ti udah tekesai ambis ga dirintai. Duduk meh sida tuai rumah serumah terenah seraya ke bemandi enggau pangan diri seraya betuchur ke insap. Bala sida ke indu dipeda bebai ke tabak ai kupi. Enggau sesingkap pingai ruti ari dalam bilik. Au ngenang ke ba ruai tu rumah mai nya da peninga. Dia dah iya nya meda siku indu dara ti chukup bakas. Enda dikelala mansang tang mimpi manah kenu ku indu nya ngenah ke iya ai kupi. Naka meh ati inau tu tadi tak tegepang ku kita. Sapa nuan tu endo? Udah nya tadi peda tak entudi ga kenu ko Inam enggau bisi ga lelaki siku bujang. Au dipeda iya ti nitih ari belakang indu nya ke pansut ari dalam bilik. Nyadi tanya tuai rumah apin disaut indu nya au semina ke tuchum nyemila aja iya merening ngagai tudah inau. Nyadi lelaki ke bujang nya tadi peninga tak terus besimpuh dipeda tak ngimbai tudah tuai rumah inau. Duduk tenda jugau terus gelegamah ne bejingkau ke singkap ruti ba dalam pinggai. Nya meh kenu ku tudah tuai rumah inau rangap-rangap au lalu ditempik bini iya inam bepah udah nya. Apai wai pun tekai ninga nuan guntur temepuh tadi. Maya nya anak tua tak ngenyit berangkat nyadi bujang enggau dara. Pia da ku inam jaku enda belungkit tak lalu madah iya nya anak seduai iya ijau enggau enu tarang. Ninga ku tadi tang kati tau ku tudah tuai au baka kena pechaya ke nama utai ti ayan ba mua mata. Aku enda meh nemu wai ba ensurai ku saut bini inam ti neguk secangkir ai kopi ti baru udah disalin ke enu tarang. Au nang amat bajik ke enu tarang tu tadi da peninga. Danyang raras tubuh iya, buk iya merundai panjai ke enu ku nipas tikai. Mua iya ti nyau memelan baka telujuk bulan perenama perenching. Au amai tet senutuk meh ngipak ke enggau perembian dinjuk nyadi ke nama iya. Anak rawan seduai ke pemesai kami tu indai. Kami ga ada serambau enggau anak antu. Nya alai kami tu besai senutuk nyertai ga enggau anak antu. Ku tebah jaku enu tarang ti ngemajak ngenjuk atau ino ke begitang. Pekeni nuan nemu anak sapa madah? Pia ku indai iya inam ga nanya laban ba bilik din dah enu tarang tu tadi apin betusi ke kenang ga. Aku ngelana enda lama tadi indai. Dalam kenyap aku, kami deka besai. Didinga aku sabut sura nyawa ti bekarau nyapa. Kami deka besai besertai enggau anak antu. Sapa enda anak antu kenu ku orang nya. Aku enda ke nemu. Ku saut Noh Tarang panjang nadai besundang. Aku bisi kenyap meh tadi apai indai. Madah kediri mega deka besai. Kira ke semua kami ke serambau meh deka besai sertai. Pia deka nuku ijau ga ngirin baka apai iya inau. Ari gaya ke bejaku enda tudah ijau tekebur. Enda begah iya ba ulah au enda jele iya ba perangai. Chukup tinggi budi basa ne. Au udah nya seduai madik pen sama bela angkat sereta tama ke dalam bilik. Ke indu mupuk bebela au senutuk enggau umur ti udah. Beinsu besai ke lelaki mupuk ga besaup beradu ke rumah ti udah tasah taja pan berunyut sehari tang runding baka orang ti udah besai tuai peninga. Au nya alai meda bala anak udah angkat inau pan bejaku minta pemendar ngagai inam. Sulu bejambuh ditu dulu nuan. Aku deka ngabas dara ichin. Amai ke enda iya udah besai kembai baka sida endu. Ari tadi aku deka nyenguk iya. Tang bangat lalu enda ulih. Au nyadi tudah inam mina nagun kepala lalu beguai tudah ngemai taba ai kopi ke dalam bilik. Nadai mayuh kelikuh indu siku nya peninga kiruh ke utai ti nyelai nyadi. Enda mih iya betati. Au nya alai kitai ngenang ga peninga ba bilik sida imuh. Nyadi imuh tu tadi tembu ga tudah ke besanggit ke atap daun biru ti balat tebensara. Lebuh iya tu tadi dah deka nurun ari atap sekali singkang iya tak tekelambang ko kita. Tak nyau bebelat lalu labuh. Labuh meh tudah nya tadi tang meh aye ke nasib iya peninga laban ke bisi siku lelaki nyambut iya ari baruh ari ke ningang geladak. Nyadi orang lelaki nya ti peda besai iya ga tinggi. Udah ga burak bebetau baka pendiau pak sabun udah dikupak. Apu anda amat nasib aku igat. Nasib nuan sempat nyambut aku. Au udah nya dia lelaki nya pen begadai-gadai ga ngeleka ke iya ba atas geladak ne. Peda iya lelaki nya tadi tuchum kenu merening iya lalu duduk besimpuh besirut ke insap daun gentu. Sapa nuan tu Igat? Nama nuan temuai baru datai? Ku tudah imu ke majak ga enda nyedar lelaki nya sapa. Peda kenu tak entachang ini likau pansut ke tanju peninga. Nama nuan menyelai? Imuh enda nyumbuh. Abau nya nemu nuan. Nama nuan enda meda tanduk semechah ba pala iya. Pia da aku ini likau sereta ngejul kepala tudah imuh. Nya baru imuh nya tadi nyau nyedar peninga laki ti nulung iya ari ti labuh tak anak ada diri. Apu, pagi tadi nuan tak ngejit ke semilan bulan, lemai tu tak udah bujang besai. Kati tau. Oh lebuh maya nya peda tak entepa ga itau pansut ke tanjau. Pansut bebai ke sampau asi laban ti deka ngirah berau dah enggau ai sawa ari ipang. Kumbai nuan bula ku imuh ketegal anak mit lusung nyin meri anak kitai baka tu. Tak besai kenyit magang. Inah ke enu tarang ke baru ada udah dara. Aku baru meda sida udah berunyut besai magang tadi ba ruai. Ku jaku Bagau Itau. Nama peda tang manah sini likau. Ukai kitai enda nemu peninga ini likau tu chukup enggai amat iya enda rindu iya ke sapa-sapa orang ti menyai dara ichin. Aya jaku nuan nya enda ubah empu empa ulan tadau. Mimit mimit ngumbai uhang lusung. Nama nadai nama iya dikempia ke nuan. Dah ichin nama iya nemu nuan indu lalau iya. Ajih ke gayap antu buyu enggau nuan nya neh. Piok dah ku serebaba ini likau ngempas ke itau jaku. Ba pengeringat tudah tuai alai ke imuh enda dikiruh ke iya dah. Raya ga nuan tu indai tena nemu bepampur bejaku. Au ngeredungkan tah kenu ku imuh nya tadi peninga deka nampar ini likau. Tang lebuh jari iya nya tadi ke udah chechamang dah deka ingap ba kuyu ini likau peda tak bechemegi rabau ngenan kini iya. Au lalu terus nangkap jari ti diayun ke apai iya. Asai-asai ke meh apai iya udah tuai. Indai nuan mega ini aku. Jena dia iya tebabir bejaku anang tak lalu deka ngempas ke iya jari. Uji tak madah manah. Pia ku Rabau nya tadi sambil jari apai iya dikesai ke iya kenyit. Au nama deh tudah ni likau naka meh iya nya tadi peninga ke nyau kikik ketawa ke imuh. Nyamai nuan imuh. Abau enda sayau ke nuan. Nuan jai, nuan jai. Baka bini nuan salai put bajai hangkai. Pia dah ku iya beguai ngerari kediri ke puak bilik. Au sepengudah kini likau nya ke puak bilik tadi dia Rabau pan malik ka ngagai tudah indai iya Itau. Nuan pia iga indai mali ngumbai orang lusung baka nya. Kati aku ke betanduk baka tu ka kita enti orang ngelese ka aku berari baka nya? Ka kita enti orang ngelingi ka aku? Tentu kita enggai. Ba kita anang enda bepampur ngenyai ke anak orang. Pia dah ku Rabau nya tadi peninga. Au tudah tuai ti berunyut besai ukai semina ba tubuh aja tang meh ba dalam gerindam mega. Au udah nya iya pen beguai ninggalka apai enggau indai iya ti mengkang telinga-linga betanjau. Merangap meh kenu ku seduai dua nya peninga ninga jaku pesau rabau ti chukup ngentun ke ruang atau. Au leka kitai dulu imuh enggau itau tu betanjau. Kitai deka ngenang peninga pemulai dara ichin ari pemendai. Lebuh ke pulai nya tadi dia meh iya tepansa ke sebuah ipang ba tisi bayar muak ke baruh pun pinang. Iya lalu mansang ngagai ipang ti seruran leledung laban ai ne laban ti ba ipang nya meh sida serumah ke suah nyauk ai sungai anak ambis ga langkang ai ke suah endur sida nyauk. Ambis rangkai dipangkang ke kemarau 12 tarang. Sembuti ke ipang nya aja meh ti meruan lelenang enda nemu pungkang peninga. Udah tu ba ditu aja meh aku mandi. Nama gaga aku tak luput belama mandi di pemandai din. Apai enggau indai engka udah ga ngelemuni. Nya apai ta cherita ngemai aku mandi kin. Pia ku dara ijin berandau kediri. Pia jari iya nya ke muai gayung ke dalam ipang. Au iya nya tadi pen beguai ga ngisi ke genuk ngena ai beresi ba dalam ipang. Peda tak ngemesu raja lelabi datai ari ai. Meda dara ichin negu ai ipang nadai bebadi. Dia iya nyagap dara ichin sigi mali mandi bependai. Ba ditu aja aku mandi apai. Enda usah mai aku ke pendai agi. Tentu seduai indai nemu penti pemali aku. Tang ka seduai ngelemuni. Au udah nya Dara Ichin pan nguing ke mua mulai kediri ke peretang. Engka bai aku lupa meh nya anak udah tu badu ke nua indai nuan nyuruh nuan ke pemendai ken agi. Pia ku Raja Lelabi ti ngaga diri ngempinak manah ke nyaut neh. Lebuh ke nyertai Dara Ichin ari belakang. Au taja pan baka nya, bisi ga tudah tuai ke berasa jera jai. Ngenangi ke lagi majak seguntuk au tauka merinsa ruang bilik ikau. Agi pan ukai seduai melaki bini bisi keramat au bisi kuasa agi. Alah enda ditat seduai aja meh peninga ti deka jai. Iya meh datai ba rumah peda tegegesah. Dara Kerubung Burak datai minta pandung Raja Lelabi ari dalam bilik. Sayau buah isau, icha. Icha tua wai buah petai. Pia dah ku iya lalu narit jari Raja Lelabi. Dia kenu ku Dara Ichin tu tadi dah. Enda nyamai ati. Lebuh ke udah ba puak bilik dia iya meda meda iya ngelana galai. Berubah baka iya ga peninga perunyut dara dah nyau enda dikelala. Iya pen beguai nganjung genuk ti telimbak laban ai ke tanju. Datai betanju, beguai ga iya nya tadi beganti ke gari. Tudah Raja Lelabi alit ati diri peninga. Alit ati meda bini iya ngempiak ke endu dara bajik nya dara icha. Laban apin lama ga iya nganjung dara ichin mandi ke alai udah berubah ga dara icha deh. Wai Ban Surai, nama gaga icha tua beketu? Dara icha tu tadi sempat berandau enggau aku. Aku pen baka nuan alih ati meda iya jampat besai. Tang nama mukai dia iya terus entanya luput. Ku dara kerubung burak enda nemu mutar ke ake deh. Baru sehari nya tudah ke bisi anak baru disengkai. Au udah nya tadi peda tak ngemesur dara ichin datai ari pelabuh. Iya terus duduk ba tisi dara icha ti ngelana. Lebuh ke udah duduk nya tadi, sekali sepi iya tangat jari iya kena ledung ai. Malik iya peda tedara menanyau ba tisi burit siku nya. Indai kada enda tu ngenjukka adik aku luput. Peda seduai tak ledung darah ba tisi burit iya. Ku dara ichin lalu ngerebak ke kain dara icha begadai-gadai. Peda iya penatai darah nya tadi tak pansut ari pintu tanah mali adik iya nya. Apu indai darai icha bekelai. Au dia kenu ku darai icha nya tadi pen ada belanda ngambi gari kain ti enda dikena sebelah bilik ke dia deh. Dijingkau iya ga selampai selambar ke endur iya ngebat sirat dikena iya nutup darah ti enda ngetu dedurah nya tadi deh. Nya meh kenu ku beguna kusang pendiau tudah Raja Lelabi. Alit ati iya meda anak asi bedarah enda berenti. Nama nama darah icha tau beketu? Aku enda meh nemu. Uji tak manang giga. Impin kangau. Ku dara kerubung burak. Au enti kita ke endang sigi nitihka ensera tu da peninga. Kita sigi tentu nemu nama kebuah dara icha tu tadi ke datai kain ngemalat nya dah. Laban saut iya udah bisi dah. Ba tusun 21. Un ninga bini iya madah ngangau ke manang. Dia beguai ga Raja Lelabi pansut ke ruai begiga ke impin. Nyadi dara ichin nya tadi nyau bekenanas meh tudah ke ngaga utai ke patut malut tanah mali adi iya. Dara kerubung burak tang bebengap aja nadai daya nadai runding meda pendiau anak asi ke enda sedar tang tetap ga dara icha ke enda ngeleda. Meda dara icha enda ga ngeleda dia meh pengujung pengawa digaga dara ichin nya tadi dak peninga. Au iya nya tadi nguji ngeramak rusung iya mimit ku kita ba lengan. Kira bisi setunjuk pia meh udah dikerumbak iya. Nyadi kulit rusung ti udah dikupak iya nya tadi ne pan terus disuap ke iya ngagai lubang nyawa dara icha. Au meda dara ichin ke nyapi dara icha nya kulit rusung iya. Dia ada beguai kenu ku dara kerubung burak nipas jari dara ichin. Nama nuan ngasuh adi nuan makai kulit nuan ti lusung nya? Wang apin disaut tanya dara kerubung burak tekala nya. Peda tak sengguk dara icha batuk. Iya pan terus ensugau angkat. Aka pedis amai kanda aku tu. Indai nama gaga aku tau luput, ku dara icha terus ngelala. Au kenda iya agi tetengun enda berenti ti asai ke iya. Tang meh datai kain udah ngetu ngemasah senutuk iya nya tadi ke makai kulit lusung dara ichin. Meda dara icha udah ngeleda dia dara ichin deka merap madik asi tang meh nyau dituju dara icha iya ba dada. Kamah nuan nya ka anang merap aku. Pia dah ku iya lalu angkat deka mandi. Lebuh ke angkat nya tadi dia iya ngasai kediri dibelit utai di punggung. Malik iya peda tak sirat. Meda nya tak sirat dia iya lalu dibuka iya kenyit. Kenu ku sirat nya tadi ukai semina nya aja peninga. Kitai nemu baka ni gamal pendiau sirat nya bekau ke udah dikena dari chin malut maya iya ke datai kain. Au nyadi sirat nya tadi pan ditempalung ke ngagai mua dari chin. Nya basu nya ka. Bedau kami tu bekelai. Mangka nuan nya sigi te nuan udah nyirat ke aku baka anak mit. Ku adik iya dara icha. Au tudah dara ichin tak semina rebunyuh aja meh ai mata iya naya. Dara kerubu burak nya tadi nadai iya ngelara peninga. Tak semina dikemata ke aja meh ditejuk ke aja dara icha nya ke ngaga ulah ti enda manah baka nya ngagai tudah aka iya dara ichin. Nadai iya nemu iya ke dara ichin nya ti udah ngubat iya ngambi iya badu mara baka nya. Pasu aja nya ichin dibuai mali ga gari udah penuh darah baka nya. Legi kena rasuk antu adi nuan. Nuan baru ga perengka laban nya. Au angkat meh kenu ku dara ichin tadi peninga ngemai tukuh sirat adi iya dara icha ke tanju. Datai di tanju Nyadi sirat nya tadi ditepuk iya bedalam baduk. Au dijingkau iya sabun. Iya pen beguai niti puak bilik. Masak dara icha ti kegadak gali ngenat ke diri ti udah baduk bara indu. Penurun meh dara icha nya tadi ke ipang peninga. Dia meh ampar peredani ke endur dara icha ngelana gali pen bebali ngenyit nyadi tikai empulu. Au nyadi kitai ngetu ba senentang tu dulu peninga au nganti aku datai baru nampung ke kitai ba tusun udah nangkan ke tu. Au iya nya tusun ke 25 nya alai nyajar aku peninga mupuk dulu aku. Terima kasih.